Dongtam runé Hanuman aíné, bolém kinsué tokumané. Maskar bojé tisulaén bí ngom. Mising réngamém kumpodanna kumrígsudung Jontiang channel sokké. Silo mélo ngoluk গোটেই বিশ্বসে হওক, দেশে হওক, ngoluk Assam ৰাজ্য ara:sé কৰোণাৰ মাজত ব্যস্ত হৈ আছে। Émdaggomsin, Kogen Pegu, supak bí ngo ruyisé mojut danna dubong réngam. First supak bí ngo kangkinsubo popé. Okka silo longé so ngo dumdum mané sin gíbotung, lupitumnang gíbotung, bulum sin kangkinsuboyé. Supak prothom pé ngoluk méngésunam Kogen Pegu mé ngok channel sopé kangkinsupé émna ngo kumpadung. Réngam, sé ngoluk méngésunam Kogen kai bí, supak no amin dém ngok channel so lukangkíté. Ngo kumrígsudung. Jontia Pegu YouTube channel sopé ngo kumrígsudung lékoda. Odokké ngo Kogen Pegu, ngok dolung Balinopam, Bogibeel ruyi sokké. Ngok channel sopé asin ngola agerém hajar ko lépak gela bí sin gímíntak, ngo kaiké amin dém ngok channel so lolíkté. Kumrígsudung réngam, ngo dolung Bormuria, amin ngokké Bikrom Kuli. Kaikolopé ngo kumpadung, nok first pé mélenam oiyo dém ngok channel so lukangkíté. Ngok prothom pé mélenam Oinitom démna. Édé mébumna médíra motom na ngo mélenka. Prothom cassette Oinitom ai, odokké banda kopi latkam pé latpakkam kumnam Oinitom cassette kumoka. Odok lédu dona léduk project dé Hodiya Tong Mumbure Adi Sobo Mérang émnam party réngai. Odok, ado ido atmo ko molkangkíté. Oko idom lagi dé. Mogudanna nok édé Sodiya Tok émnam oidém atmo ko mokalíkíté ngok channel so. ঠিক আছে। Mobiye বাৰু। Mégabém piniyo gírdam tui dharmaradak. Runak runa miksabam bubun beren sudak. Ané abu genam tan map selengkam paisedak. Lésipana madina mérém amém lengkan sudak. Hodiya Tong Mumbure Adi Sobo modak, dalu pere gamang bolo gapa gale gadak. Jonai Dong Mumbure peson sabla sedak, airum mira mom pa gari dong nang madak. Karu nokké je édémpin tatpotaran oyak dunga malang je bari sumjagla okkoya émnam ko. Dung baru. Lukinei ma na émdagom aru. Bari sumjag tanam pé émnam oiko dungai. Dung, dung. Édé oiyo dém sin na mokalíkíté émna kumpadung. ঠিক আছে. Édém sin talle dun na. Aipé talle dung mane leke lekko ngo asina oran na dung oiko dém, nom sin kalil dunga koi odok, édé oiyo dém talle dunga koi. Supak nom édé oi, agom nom tanmuno sumara oiyo dém mokalíkíté émna no kumpadung. Oiya pindo dé oiya domalana madan kabo yong mompéna. Apindo dé domalana madan kabo yong mompéna. One owe babu bína madak barna barbompéna. Owe babu layo geyo gemdak. Bunyi si sangai dé kokpem sugel berbat tonampé. Ngonyi kapil mangkin bimana na. Ngonyi gai pamanam sé sekai bari durya tonampé. Thank you, thank you, Kogen kai nok oikir ararupé asinarang arabur oyagru da. ধন্যবাদ. No oikir dém mumbur sin taiyo molo, édémpé asin kirir bulu kapai neki idam nong sudah gayam dang lulen mambo. যিয়ে নহওক kai, molo nok ajau dokké mélennam oyo kérém, oko son dokké no édémpé mélen mangato? Ngo 2006 son dokké ngo mélen mangato baru. 2006 son dokké. Oke, nokké supak lopé oye monam édík idagbon? Idubo ngokké 70-80 ta মান হৈছে আৰু। 70-80 ta? Oke, no molo tolokké program sorgram no mokítagbone? Mokítagbo, ngo gída gítíla dutak baru. Kana Sonari Sapori. Dhakuakhana Sonari Sapori. Odok oide okko mobikan no odok? Odo sé supak ké lenné Oinitom kídí sé lenkatu. Odokké dé, koyuk lunam dé prothom pé lenné Oinitom cassette kídí lenna dungai. Odokké Hodiya Tong Mumbure émnam sin lenna dungai. Odo Oinitom kídí ma purém, mobika kubona motei komna, réngam tallu rak komna. Oh. Nok kai first time pé stage program do gíkodé oko dolung lomtoné? Ngo Dhakuakhana Sonari Sapori. Dhakuakhana Sonari Sapori ai. Odok stage program do second oi molnam dém ngok channel so mokang kité émna no kumpadung. Ngo sé oi sém odo bulum second pé mobika. Oiya longkam runai, Hanumana bolkinsu tokumana. Longkam rune Hanumana bolkinsu tokumana. Maskar bojé tisula ngom kangkina tokumana. Bogibeel dolong molangkun, train ani galangkun, leke kareng alidé RCR pangkun. Dolung dani tika ila, yamné om kan si, yamé yam pase kangku. Daktok bolong ménambé, gélang émna goglugel, abun kaido gagon sala banda kobi ela kampai ela pakangku. Kaibo okoson yamné laton no? Ngo yamné lamada. Yamné lamada né? Oke, nokké o babu dudai? Ngokké o dung, babu kamabo. Babu kamabo. Bírang dukon? Ngokké kaiye dung, ngomnyé abu yané, aum ko dung. Oke, no bírmé, bírmé? Baiye sin dungai, api ko bulu sin amil ngapka bo ngo, appíng kamnyam aji yané de bo. No yo we. Kolok sin, konalok sin. Thank you. Jontiang channel sém takam réngamé kala duné opelopé ngo lékoda kumpadungku. Sé channel sém kanggela appíngé sé ager kídí sém gerjar tíra gíla dopé nolu like, comment, share, subscribe ibilang. Odokké sémmup tujar dopé bím Jontia channel sém ayangko bilangka émna ngok palor pora appíngém kumdum modum sugela ngok lupénam soklok lutar do. Nom sin ngo akal kopé kangkindung, émdaggom nok kangkanpé oi modo aradokké nom ríksukumala. Silo rongoso ríksulangko ngo nom asin asin solíkdung sé mopéndé no gera dulangka. Ekus, dukus, tinkus, sarikus émna no gera duropé émna asin asin. Thank you so much. Silo ngo Jontia channel sokké Mising réngam koken kaimé ríksunam ager taru ségung aboi. Samo lugela silo ngo channel sokké nolum Mising réngam kumpadung, Mising réngam. Uroi.